Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo ũendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana amũika mbee wa 200 kuma isio syĩ kĩvathũkany'o ngwatanĩonĩ ya makanisa ma IEPC ĩla mbetanĩ ya Mwingĩ ya Katĩ nĩmaendee na ũkwata maũvundĩsyo ma kĩmũĩkĩĩo nzikayonĩ sya kũmatetheesya kũlũlũmĩĩlya mĩtuo myaĩlu kavindanĩ kaa aingĩ moo mavingĩte masukulu na twelekele ĩvinda ya sikũkũ. Ũmbano wa mũika ũtwaiwe kanisanĩ wa IEPC Kaũtha mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, na vala kĩeleelo kya ũmbano ũũ nĩ kũetea mũika vamwe na kũtetheesya kũmina mathĩna ala mamekũmbĩlaa kũvika kũlika mĩtuonĩ myathe. Osea Kĩmanzi na maũvoo aa. Ũmbano ũũ wa mũika, na ũla walanĩtw'e nĩ ngwatanĩo ya makanisa ma IEPC ĩla mbetanĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, wĩna kĩeleelo kya kũalyũla mĩtuo myathe ya amũika aa na kũmasomethya ũndũ maanĩwe nĩ kwĩĩkalya nĩ kana kwaĩlya thayũ woo wa ũnĩ. Na ĩla tũkwona ta nzĩ yitũ yĩ na thĩna wa mĩtuo, nũndũ wa kwĩthĩa ve na ũvalũku ngalĩkonĩ wa amũika, na ĩw'o tũendee na kũsisya wĩthĩe myanya ĩsu twamĩlinda ta kanisa, kwĩthĩa amũika nĩtwamavundĩsya nzĩa ila maĩle kũendaa nasyo. Nĩkwĩthĩa nĩtũkwenda amũika mekala nesa, lakini vethĩĩtwe na ĩtw'ĩku ya ala ma kũmavundĩsya ũndũ mwĩkalĩle maĩle kwĩkala. Nĩkwĩthĩa mewekalei nesa, lakini maĩsĩ ĩ nesa ĩsu nĩ ĩva. Yu ta kanisa nĩyo twoosie mwanya ũsu nĩ kana ĩvinganĩ ĩĩ na mavinganĩ ala angĩ kĩla ĩvinda mwei wa 12, kanisa witũ wa IEPC mũkoanĩ wa Mwingĩ na mĩkoanĩ ĩla ĩngĩ yonthe nĩtũmbanasya amũika nĩ kana wĩthĩe nĩtwamavundĩsya ona mentorship program, twĩ na counseling programs, na twĩ na gospel messages. Atongoesya ma ũmbano ũũ meweta amũika aingĩ ta malikĩte syĩkonĩ site sya kwendeesya, na nĩ kĩtuminĩ kĩu kanisa wĩ na mũvango ũũ wa kũalyũla mĩtuo ya amũika aa. Amũika kuma me anini nĩmethĩĩtwe mekũkwatwa nĩ peer pressure, kana kũũsw'a maũlikwa maũndũnĩ mataĩle na amũika ala motindany'a namo. Kĩngĩ nĩmethĩĩtwe kwĩthĩwa mate na kũkwata mavundĩsyo ala maĩle kwa vakuvĩ, nĩkwĩthĩwa methĩwa ikyuma maũthaitha na maybe ikyuma kĩũthela. Nĩkwĩthĩwa tũinakwata forums nzeo sya kũlikana na amũika twamavundĩsya kũlingana na mĩao ya ĩkanisa, na ũla ũndũ mwĩkalĩle wa ĩkanisa ũkwendekana na kũatĩĩa mĩao ya ĩkanisa. Program ila syĩvo nĩ nzeo na vena waalyũku mũno wa amũika, na kwĩthĩa vau novo vena wĩkwatyo katika mentorship programs, kana ũnĩ tũkeethĩwa na amũika ma kwĩkwatw'a. Kwoou twĩvoya amũika onthe maendee na kũvundĩsya kwa ala mokĩte, namo maendee na kwĩkala katika mĩao ĩla tũendee na kũvundĩsya. Namo amũika ala maendee na kũtetheka na mavundĩsyo ũmbanonĩ ũũ nĩmasya kana nĩmesĩlaa matatwanĩ maingĩ, na ũmbano ũũ nĩũmatetheesya vanene mĩkalĩlenĩ yoo. Kambu nĩkũtũtethya nĩkwĩthĩa nĩtũkũeana nthĩnĩ wa veva, na nĩtũkwĩthĩa twĩsĩ nesa kana twatembea nthĩnĩ wa ĩla mĩao, ĩla tũũtavw'a syũa, ĩla twĩsĩ na ĩla tũtesĩ, tũkoona ũla ũsumbĩ wa ĩtu. Na tũmbanĩte vano camp ta wana youth, tũkũthuthany'a twendee na kũmũtaĩa Ngai, na theme ya camp nĩ kana twaĩlĩte kwĩkala in the commandments of the Christ. Na camp, tumekuwa na camp ya youth ya December na mwezi wa 4. Hiyo ni ya kuencourage wanarika wasikuwe idle huko nje. Unapata wengine wakimaliza, wakifunga shule, wanaanza kutangatanga around na wanaanza kuinfluensiwa na hizo mambo na drugs na bad company, alafu wengine hata wanapotea. Nĩ ũmbano ũla wetete vamwe amũika mbee wa 200 kuma isio kĩvathũkany'o ngwatanĩonĩ ya makanisa ma IEPC ĩlembetanĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, kĩeleelonĩ kya kũmavundĩsya kũlũmĩĩlya mĩtuo myaĩlu, na mũno kavindanĩ kaa amũika aingĩ mavikĩte na ũvinga sukulu na twelekele ĩvindanĩ ya sikũkũ. Ngĩrivotia vilingi wa maũvoo kuma kanisanĩ wa IEPC Kaũtha, mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi. Ũiiti sivitalĩnĩ wa sub-county wa Makindu Level 4 kauntinĩ ya Makueni wĩkwatiwa kũendeea na kwaĩla ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ĩsu kũthooa masinĩ ĩmbya ya kĩ-ũmũnthĩ ya ũkũna awau visa. Aineena ĩvindanĩ ya kwambĩĩsya ũthũkũmi wayo, ovisa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti na ndawa silikalĩnĩ ya kaunti ĩsu ya Makueni, Doctor Harvey Mũlei, nĩwaweta kana vau mbeenĩ vetũmĩkaa masinĩ ila sya tene kwĩkala iyanangĩka na kũvĩngĩĩsa ũiiti sivitalĩnĩ ũsu. for the services, for the films. I also believe in a believer. Equipment ĩla tũ launch ya ũmũnthĩ nĩ ĩla yĩkaa X-ray, ĩla ĩkũnaa visa andũ matũlĩka mavĩndĩ na syĩndũ ta isu. Na equipment ĩla yĩvo ti ĩva yĩ equipment, ve equipment, lakini equipment ĩla yĩvo nĩ equipment ngũũ. Na yu nĩtũetie equipment ĩngĩ mpya. Wĩsyaĩthya yu ĩtĩkwanangĩka mĩtũkĩ na nĩkũtethya andũ, na ĩsyaĩthya andũ asu mainaumala nza nĩ kenda makwate ũtethyo. Kwoou nũkĩte ũmũnthĩ nĩ kenda tũmĩ commission kana tũmĩvingũe, already nĩyambĩĩe ũthũkũma, na nĩ equipment fully packaged, nĩ ĩla mekwĩta digital equipment, na nĩ very modern, nũndũ wasisya manufacturing date, ĩna manufactureiwe mwei wa 8 mwaka ũũ wa 2025. Kwoou nĩ equipment mpya vyũ, na nĩ a state of the art equipment. Kwoou sivitalĩ ĩĩ yĩ ndakĩtalĩ ila syĩkwendeka, ĩ na ala metawa orthopedic surgeons, ndakĩtalĩ ala masiasya mathĩna ma mavĩndĩ na syĩndũ ta isu, na ndakĩtalĩ isu simbwaa vaa na ithũkũmaa vaa throughout. Na equipment ĩĩ yĩthĩĩtwe ĩimathĩny'a nũndũ yaanangĩka, mayũngamya wĩa. Twĩthĩ twĩseũvya, twaseũvya yĩsa ũthũkũmaa na yanoa ĩtaanangĩka ĩngĩ. Kwoou twetie equipment ĩngĩ mpya wĩsĩthya yu ĩĩsa kwanangĩka nĩ ĩkũkua myaka nũndũ ĩtĩthũmũaa yo, no ĩthũkũmaa throughout. Kwoou equipment ĩla yĩ vaa nĩ nzeo mũno na nĩkũtethya andũ ma Makueni, na particularly andũ ala mekwĩsĩla lelũ, na twĩasya ũu nũndũ andũ ala mesĩlaa lelũ ti andũ ma Makueni me moka, nĩ andũ ma Kenya nima. Na tũnoosie ĩtambya twatavya national government ĩkwatane na county government ya Makueni nĩ kenda wĩsĩthya sivitalĩ ĩĩ ĩkwete ũtethya andũ ma Makĩndũ na ma Makueni, no ĩkũtethya andũ ma Kitui, na ĩkũtethya andũ ma Kirinyaga, na ĩkũtethya andũ ala me Ilovi, na andũ ala onthe meũtũmĩa lelũ, nũndũ lelũ nĩ very busy, na nĩtũkwataa accidents. Na accidents isu syeethĩwa, andũ asu onthe kana victims isu nĩsyũkaa vaa kana makaetwe vaa. Kwoou nĩ kenda makwate services ila maĩle ũkwata. Kwoou nĩtĩkwenda andũ membwe me careful during this festive season. Ĩvinda yĩĩ ya Christmas, na imwĩsĩ kũu Kenya, ĩvinda ya Christmas nĩyo twĩthĩawa na mbanga, na nĩkosea loss of life, na tĩkwenda kwasya mathayũ, ta ĩndĩ tũnaisye mathayũ recently vandũ vetawa Ngoluni. Amemba ma ngwatanĩo ya aĩmi ya Dramville isionĩ sya Kangundo na Matũngũlũ nĩmaekaĩla President William Ruto kũmetaana na mũũngamĩi wa kavinda kana liquidator ũla ũemete na malĩ yoo kwa ilungu ya myaka mbee wa 10. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno, Felix Maingi, nĩ kana liquidator ũla wĩvo ethĩĩtwe aileana na mwamũlo wa koti kwĩvetanga mĩũndanĩ ya ene nthĩ na maendee na ũtala wasyo na malĩ yoo kwa nzĩa ĩtekũeleeka. O ĩla liquidation ndyaatwendeesya na ndaĩ ya w'o, nĩw'o taendie kotinĩ, na tai kotinĩ liquidation nĩyavetangiwe. Yavetangwa, mũndũ ũsu liquidator ekalĩte vo myaka 13. Ĩndĩ kũvikĩa o na ũmũnthĩ ndaaĩsa ũtũnenga ĩsavu ya yĩla weekaa myaka ĩsu yonthe. Na nĩngĩ ve ũseo ũngĩ naapilie kwa president witũ wa Kenya, President Ruto, ũla tũmwendete mũno, atũtetheesye. Aĩmi makwa vaa nakũũ, ona angĩ mawaie, ala angĩ nĩmakwie. No ũngĩ atũvetangĩe liquidator ũũ maũndũnĩ maitũ. Silikalĩ nĩyamũvetangie, lakini watiie akwatĩĩe ayasya avetangiwe ataminĩte wĩa. Na ithyĩ tũikũlya ĩ, nĩ wĩa wĩva former liquidator weekaa? Liquidation ya w'o yaĩle ĩtha ĩkuaa myei 3, myei 6, na mwaka ũmwe. Ĩndĩ ũũ ekalĩte myaka 12, myaka 13, o aendee na ũta malĩ yitũ. Yu teetie ĩsavu ya malĩ ĩsu ũtete, nĩwaemie ayo, tai kotinĩ. Yu tũnengiwe, koti ĩyo naumisye ruling matukũ 28 mwei wa November 2025, anewa ruling ya kwasya na surrender syĩndũ syonthe sya Dramville, na anewa matukũ 28 mwei wa mbee 2026 atũnge ripoti na ũkonania kĩla ũtũngie kwa society itũ. Corruption. Na mũndũ athũkũmaa nĩ wa serikali, ambĩĩe kwĩtha e provincial cooperative officer. Ĩndĩ ũmũnthĩ aendeeie na ũpromotiwa. Ũmũnthĩ nĩwe assistant commissioner of cooperatives. Na ndeto sya mĩtaanĩ syasya asyaĩtye kĩvĩla kya commissioner. Commissioner wa cooperatives nĩ mũndũ mũnene na aĩle ĩla aisũvĩa cooperators ala ma Kenya. Lakini ũũ etawa Peter Wanjohi Kiama, wĩa wake nĩ kũmina ila syonthe syambĩĩiwe nĩ aĩmi nĩ kũmina. Yu kwoou tũkũlya mũsumbĩ witũ atũtaanany'a na mũndũ. Ĩla silikalĩ ĩtũtetheesye tũ claim mali itũ, tũtũngĩe members, nĩ kenda wĩthĩwe namo, tondũ na andũ akũũ maendee na ũkũa, nĩmeenda ũa ndawa, no meenda ũa kasiũkũ, lakini yu wĩthĩa vaitonyeka nũndũ mũndũ ũũ nĩwaemie syĩndũ. Mi nauliza serikali itatusaidia aje juu ya hiyo shamba yetu ya Kamulu? Tunasikianga ishauzwa, mali mingi ishauzwa, kulikuwa na ng'ombe, hakuna. Mkiuliza, hata sijui ni karibu watu wapikwe. Serikali sisi tunataka itusaidie kwa hiyo mashamba yetu, ndio tuone kama tutafaidika, angalau tukatiwe mashamba na iko na shares, tupatiwe pesa zenye zinauzwa hizo mashamba zinawekwa kwa bank. Watu waache kwenda kujipenda wao wenyewe. Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura easya kana kĩnandũ kya silikalĩ kya maendeeo kana National Infrastructure Fund kĩambĩĩiw'e kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana ve na mũvothi wa kwĩana kũtwaĩĩsya maendeeo vate kwongela mũkuo wa mathiĩ vaa nthĩ ya Kenya. Aineena na aandĩki ma maũvoo nyũmbanĩ ya Harambee Annex, Mwaura nĩwetie kana kĩĩ kĩkatetheesya kũola kĩwango kya ngova na kwĩkwatya ilovia syene. Ĩngĩ nĩwetie kana savalĩ ya ndoto ya Kenya kuma Third World kũvika First World nĩyambĩĩe na nĩkwĩanĩa kwĩsĩla waki wa malelũ, kũkwatĩkana kwa mawĩa, katĩ wa maũndũ angĩ. Important to understand this, that we are targeting divestment from Safaricom, and public participation has been happening in Parliament, the sale of companies like KPC. When we get about 400, 500 billion shillings, and we use that to go to the market, we are able to get up to four times the amount. And that amount will also be able to now help us to push the development of our infrastructure using the PPP model without necessarily going back to more taxation or the budget. That way, we are able to move forward as a country because we need huge infrastructural outlay to ensure that our country moves forwards. Kenya has taken a decisive step towards its first world transformation agenda with Cabinet on Monday, you know, passing the creation of the National Infrastructure Fund and the Sovereign Wealth Fund. These two are very important. The National Infrastructure Fund is going to get monies from, you know, divestment, our public, mature, you know, government companies and investments, while the Sovereign Wealth Fund is going to get monies from our minerals, our royalties, like, for example, the gold that we've discovered there in Okolomani, the titanium. Kenya is extremely endowed with resources. And the idea is to have about 5 trillion shillings. Initially, the estimate was about 2 trillion, but on further interrogation, we need about 5 trillion. Frontier for development is Africa. And Kenya has been projected to be the rising economy in Africa and will play a pivotal role going forward. So any country that has been able to invest in the National Infrastructure Fund, in fact, mobilized through the fund, will be directed strictly to high-impact public infrastructure that strengthens food security through modern irrigation, expands transport and logistic networks to drive productivity and trade, and scales up energy generation to power industrialization, the digital economy, and emerging technologies. This year, the government has laid a strong foundation for inclusive growth. The Better Plan remains firmly focused on the lifting household incomes, expanding opportunity, strengthen institutions, and securing a prosperous future for all Kenyans. Accordingly, the government reaffirms its commitment to disciplined implementation, accountability, and partnership that place citizens at the center of national development. Syana ila syumĩte mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati vamwe na ila ndiwa kuma Embu nikwatie sikũkũ kuma kwĩ andũ ma ngoo ya ũlau. Kwĩanana na mwambĩlĩlya wa mũsyĩ wa syana ndiwa Ruth Ndwiga nĩ kana syana sya mĩsyĩ 11 nĩsitetheeasw'a kĩmasomo, vala syana ingĩ 26 te sikwataa masomo na ũsũvĩo vamwe na syĩndũ ingĩ sya vata. Vice President wa ikundi ya ngoo ya ũlau Makara Kamotho easya kana meko aa ma kũnenga syana ii sikũkũ nĩ kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya nĩmatanĩa ta syana ila ingĩ na kwĩw'a ite ndie ĩtina aikũlya andũ angĩ ma ngoo ya ĩũlũ kwĩkĩĩthya nĩmatana na ala mate nakyo o na kĩla kĩnini me nakyo ĩvindanĩ ya sikũkũ. And you love me, his banner over us is love, his banner over us. Here to show an act of mercy to the children who are here. We have been reliably informed by the coordinator of this home that the children who are here are vulnerable and therefore they need help of all kind, and most importantly, they need to be shown love. I'm happy the name of this home is Total Love. So we are here as Lions Club of Embu, number one, to show love and to share some Christmas goodies with the children. So we are just here to be with them, and we are glad that all of them look very healthy, they look very strong, and we are happy that they'll be energized as we go into Christmas, and they also celebrate like any other kid or whatever, whether the ones who are in normal families, they'll be happy. We are calling upon all organizations, most organizations, that they should be able to look for homes like these ones and come and share what God has given them. I think this is like a payback time, or rather, we giving back to the community. This is an ideal spot, so they can make arrangements and talk to the coordinator and come and be with these kids. Actually, what the coordinator did not tell us, some of them are deserving even in school fees. So somebody can come and even sponsor one of the kids, they pay their school fees and upkeep. I want to really tell them thank you, thank you, thank you, thank you very, very much, because that gesture, we do not take it for granted, and we do appreciate what they have given us for Christmas. We have 11 children who have been taken care of at the Total Love. Those ones are housed. But up and above, we have 26 children who benefit from the program that is run at the Total Love. The 11 are all school going. We have two have completed college. We have three others who are in college. We have one who is joining grade 10, and we have one joining grade 9 and one joining grade 7 and grade 8, and one is at the special unit at the St. Michael Primary School. Merry Christmas. Maũvoo asu ma ũkũlyo wa kũtanĩa sikũkũ na ala mate na kĩndũ nĩmo maũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye ĩngĩ na maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kyavaitũ uitwe. Ekali ma Emali, nĩtwooka ĩngĩ. Tũyĩtĩkĩla mwĩe sikũkũ mwĩ na kyalya wakana wa matukũ 18 mweinĩ ũũ wa Disemba. Tũkatindany'a nenyu, tũimũiita vaa nyũmbanĩ ya Eden Mall, first floor, mũsyĩnĩ wa Emali. Ĩyumĩlyei kwa wingĩ mũkwate ũiiti, nũndũ ũte na ũima wa mwĩĩ, o nayo ĩ sikũkũ ndĩĩka. Vaa Nature Vital Wellness Center, tũiitaa tũitũmĩa pure natural medicine. Inyw'onthe mwĩ athokye. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii. 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of wellness. Karibu Nature Wakatatu, karibu Nature Wakana, nũkũtetheka. Karibu Nature Friday, karibu Nature Sato, nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya, matukũ 22 mwei wa 12 twĩ Makindu Skego Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ, matukũ 23 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ, matukũ 24 twĩ Matiliku Kyambeo Inn, kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana, matukũ 25 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano, matukũ 26 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa Mboka, na wa thanthatũ, matukũ 27 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma nza Musalia Mudavadi nũthokie mũsyĩ wa Jirongo Gigiri mũsyĩnĩ wa Ilovi na kũmeta namo. Aineena na andũ ma mũsyĩ nũmathuthisye kwĩtha na ũlũmũ kavindanĩ kaa meteele kũmũthyũmũsya. Mudavadi nũmũetie Jirongo kwĩtha neyumĩtye kwĩkĩĩthya nĩwavikĩa na kwĩanĩsya ngolu syake. Jirongo akathyũmũw'a mũsyĩ kwake kũya Lumakanda, kĩlĩonĩ mbunge kya Lugari, kauntinĩ ya Kakamega, vala matukũ ma mathiko matanamba ũwetwa. You can help because we know you are all very powerful. Yeah. I'll try and encourage him. Yes. Yeah. Thank you. As you know, irrespective of a request for certain assistance, which he agreed he would do, and given who Cyrus was. Again, we're grateful to you for this evening. We're grateful for your family. We thank you, Lord, because you are faithful, Lord. We bless you. Come and mourn with the family, and we thank you for that gesture. Na tũilika mathaũnĩ nĩ kana mathaũ ma 12 ma Tong Il Moo Doo ala mesĩkĩe ta karate nĩmambĩĩsye ĩyoo kũya kauntinĩ ya Mombasa, vala nthĩ mbee wa 50 ũkĩkwatiwa ũkĩkonia na mathaũ aa, ũndũ ũla ũvanĩte kwaĩlya inengo na ũtalii kauntinĩ ĩsu. President wa mathaũ aa vaa Kenya na ĩlembeta ya Africa, Clarence Mwakio, easya kana yĩĩ nĩ ĩvuso yĩ mwanya ya kwaĩlya mathaũ aa na kũkĩlya inengo sya mũika kwĩsĩla mathaũ aa, vala yu ũkũweta kana mena wĩkwatyo timu wa Kenya kũsinda mathaũ aa ma 12 ĩtina wa kwĩthĩwa asindi mathaũnĩ mavĩtu ma 11. Mathaũ aa na ala makwambĩĩsya rasmi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩtina wa timu syonthe kũvika metwaĩwa nginya matukũ 23 mwai ũũ. So we did lobby for this championship so that we give an open opportunity for all categories of our players to participate in an international tournament locally. So this is good for our young talent because they're able to nurture their talent towards international competition and be able to have first-hand experience on how international contests go. So we really want to develop the great leadership of young people. They are the future who can really bring great prosperity for this nation of Kenya and also the world. But ultimately, we really want to go to Olympic Games. All the preparation which has been made in Mombasa have to be really connect with our participation of Olympic Games. 통일무도 was founded in 1979, already 46 years ago, to help young people to be men and women of good character, mature character, who can make unity between mind and body so that they can live for the sake of others. Also, secondly, we train young people to create happy family in the future. And we are happy that we attend in the 12 Mombasa Open Martial Arts Tournament. And then we are thankful also to Master Clarence for inviting us here to represent the small island of Vanuatu. Mathaũ ma ligi nene ya mũvĩla wa maaũ kũya nthĩ ya Ũingelesa, EPL, nĩmeũthaũkwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala kĩlavu kya Newcastle United kĩũthaũka na kĩlavu kya Chelsea mwendonĩ wa saa 9:30 ya wĩoo kĩwanzanĩ kya St James Park. Wolves mathaũke na Brentford saa 12 sya wĩoo. Manchester City namo mathaũke na West Ham United kĩwanzanĩ kya Etihad Stadium. Brighton mathaũke na Sunderland kĩwanzanĩ kya American Express Stadium. AFC Bournemouth methaũka na Burnley kĩwanzanĩ kya Vitality Stadium. Tottenham Hotspur namo methaũka na Liverpool saa 2:30 sya wĩoo kĩwanzanĩ kya Tottenham Hotspur Stadium. Leeds United mathaũke na Crystal Palace saa 5 sya ũtukũ kĩwanzanĩ kya Elland Road, na mechi ya mũthya mwendonĩ ũsu wa saa 5 sya ũtukũ, Everton methĩwa methaũka na Arsenal. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela vilingi wa maũvoo va Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩkwendea mũthenya wa kwaĩla, nyie nĩtawa Betty wa Mwania.